30 метрлӑ хуплу, 1500 ҫынран тӑракан хор, ачасен фольклор фестивалӗ. Республика кунӗн программинчи ҫӗнӗлӗхсемпе Алена Алтухова паллаштарать. Культура форумне маларах каланӑ пекех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗртмен 21-мӗшӗнче ирттерӗҫ. Пленарлӑ ларӑва 200 яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата экспертсем культурӑна бизнеса илӗртмелли майсене тата мероприятисемпе куравсене йӗркеленӗ чухне сиксе тухакан йывӑрлӑхсене сӳтсе явӗҫ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав кӑҫал Хӗрлӗ лапамра иртет. Пысӑк чатӑрсенче техникӑпа пултарулӑх, ӑсталӑх, апат-ҫимӗҫ зонисем, ача-пӑча лапамӗсем пулӗҫ. Республика кунӗн культура программи пуян. Икӗ кун пыракан пысӑк мероприятие артистсене кӑна 6000 ҫынна кӗтеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем тата Руҫ маҫтӑрӗсем фестивальсем пулӗҫ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланӗҫ. Раҫҫейри халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем 25 регионтан килӗҫ. Унсӑр пуҫне Болгарирен ача-пӑча ушкӑнӗсемпе Беларуҫрен Атӑл коллективӗ пулӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут халапсем, юмахсем, легендӑсем ятлӑ ача-пӑча фольклор фестивалӗ пулать. Хӗрлӗ лапамра иртекен ку уява Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан ача-пӑча фольклор ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн сцена ҫине чӑваш эстрада артисчӗсем тухӗҫ. Ун хыҫҫӑн куракансене фейерверк умӗн Раҫҫей юрӑҫи Ирина Салтыкова савӑнтарать. Улатӑр районӗнче иртекен уяв питӗ пысӑк калӑпӑшлӑ. Тӗслӗхрен кунта чӑваш, вырӑс, мордва культурин этнопаркӗ уҫӑлать. Ӑна тума хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче Шупашкарта тӗлӗнмелли татах нумай. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, Анне монуменчӗ умӗнче 14 сехетре 1500 ҫынран тӑракан хор юрлӗ. Унтан Хӗрлӗ лапамра Акатуй пуҫланать. Ку уява 30 ытла чӑваш коллективӗ хутшӑнать. Йӗркелӳҫӗсем куракана 30 метрлӑ хуплупа сӑйласа тӗлӗнтересшӗн. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех купӑсҫӑсен фестивалӗ илӗртӗ. Чи пултаруллисем гала-концерта хутшӑнаҫҫӗ. Фейерверк умӗн Виктор Рыбинпа Наталья Сенчукова юрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев.